Kunjalo kwinethezeka TV njengamanje sino advocate Busisisiwe Mkhwebane oyilunga le-EFF oyilunga leParliament futhi la eNingizimu Afrika. Njengamanje sombingelela simamukele kwinethezeka TV. Ngiyabonga kakhulu Nethezeka TV nabalandeli benu. Ngomsebenzi ukuthi umsebenzi loyo uthema uphatha benjani intsimbi khona? Umsebenzi wokuba umvikeli womphakathi ufanele ukuthi uzimisele ukusebenzela umphakathi, uthande umphakathi. And ngathi nangena lapha ngathola ukuthi kubhlungu ukuthi siphethwe umbuso we-ANC wabantu abamnyama. Kodwa abantu abamnyama basaqhubeka basahlupheka. So ukusebenza lapha ke a lot of our work as umvikeli womphakathi concern ama bread and butter issues. Okusho ukuthi izinto esizidinga wonke amalanga, amanzi, ugesi, indlela esihamba kizo, ama-ID, ama-birth certificate, izinto esizenza abamabhizinisi amancane ukuthi mawenza umsebenzi ubhadalwa ngesikhathi. So lokho ke kwangibonisa ukuthi kusesekukhulu efanele sikwenze. Ke nangingumvikeli womphakathi ngabona ke ngaba nethuba lokuthi ngifunisise or ngi-investigate i-Reserve Bank. Ekuyona efanele kube ngabe iyanceda emphakathini ukuthi imali ziba khona. Kuzokwenzeka ukuthi kube nama-projects kwakhelwa abantu izindlu, kwakhelwa abantu amadamu, kuzoba namanzi, kwakhe ama-university amore, iy'kolo ezimore. So ke nangi-investigator leyo matter ke everybody knows ukuthi kula kwaqala khona inkinga ukuthi lapho awuwathinta ama-banks. So ngathinta ama-banks ke ngagcina sengisiwe nase-Constitutional Court kwathiwa ngibhadale ney'mali personal. But then engikujabulelayo ukuthi mina neteam yami ngisese-officeini sikwazile ukuthi sidile na 95% of our work, more than 60,000 complaints. Sishintshe impilo zabantu. And ngingumvikeli womphakathi first time sithola i-clean audit. Sisebenzisa imali ye-state kahle. Not only one clean audit, 3 of them. And bengahambi yodwa ihamba nokuthi i-improvement ye-office improve i-performance increase a lot. So that's what umuntu ayenzile. Mama ngiba yilungu leParliament ngisaqhubeka nako lokho. Kumanje nje emsakazi ngithola a lot of calls, complaints. People are still expecting ukuthi ngingenelele ngibancede. And indeed kune complaint ekhona ngiyakwazi ukuthi okay mawufailwe i-public protector angakuncedi, siyakwazi njenge-justice committee ukuthi fanele siyilandelele ukuthi umuntu ancedakale. Nakuba indaba ze-education ze-NSFAS bakhona ke abasebenza nge-education ngivele ngiyise kibo ukuthi bayenze. So ngisasebenza nomphakathi, ngisachubeka ngisavikela umphakathi. Uthinta ke manje eyokuthi usuyilunga leParliament, ngoba uyilunga leParliament uyilunga ngaphansi kweqembu i-EFF. Kufika lapho kuze kufika kanjani ekutheni ukuthi ngenkathi usungena eParliament njengelunga ukhethe ukuthi ube ngaphansi kweqembu i-EFF? Yazi i-EFF mina bengasi-politician. I was never a member of ANC or any other party. Ngathi nangena lapha as-public protector ngangena ngemfundo nange-experience enginayo, i-plan of i-vision ebenginayo. So ukungena kwami ke ngathi mangi-check ama-party abebangi-approach ngabona ukuthi u-EFF ukhuluma nezinto engibona ukuthi zizashintsha impilo zabantu. Indaba yokuthatha umhlaba ubuyiselwe ebantwini. Umhlaba khumbula unama-minerals, all the gold, the coal and everything. Fanele abantu si-own. Asikwazi ukuhlupheka kangaka kube i-South Africa is so rich in mineral resources. Sikwazi ukuthi i-bank sibe ne-bank le-state, sikwazi ukuthi kube ne-free education, free healthcare, and then sikwazi nokuthi ke sithathe laba aba-responsible for corruption sidile nabo. Manje ke leyo is my experience because ngangisebenza njengomvikeli womphakathi ngi-investigate corruption. So that's what I said, I can feed ulama 7 pillars. Yabo. Sike sibone mawungena lapha kakhulukazi ekufikeleni komphakathi kuya kube nenhlolo khono, kube nabantu kuhlunge kuze kufike egcineni ungene kunjalo.
njengamanje ungaphansi kweqembu le EFF eParliament kukhona abazothi banovalo ekutheni ukuthi kukhona mhlawumbe okwaziyo sazokuvundulula ungathini kulokho hayi baqinisile kuningi khona esikuphethe it's just that khona manje asinama numbers are enough uANC usesena a lot of numbers whatever we try to raise bavele nje basiqindezele I think uyabona namanje they use the majority they don't check content there's a lot of evidence indeed which is there how the CR17 monies were dealt with indaba yephalaphala not only that indaba yabo so called rogue unit ebe ingenelela imosha impilo or isebenza ngongemthetho so all those evidence is there kumele nje isikhathi esiright ukuthi masesiphethe or ke siphathe namanye amaqembu anokuthi athanda abantu abamnyama bafuna ukubaphakamisa bese sidila na all those things kahle uyayibona so hayi zona zikhona sizazozisebenzisa okusho ukuthi zisazokhala kakhulu so abantu abasiphe lawo ma numbers hayi ukuze ikhala asikwazi ukukhala manje ngoba nasithi siphakamisa izwi basiqindezela baxosha ama members wethu khona manje bawafina nama baba suspenda for month bathathe nalewo mholo yabona ukuthi nje basiphatha dedengu uzela umuntu njengamanje ohlele ekhaya nomuntu osilandelayo ekuthena ukuthi akasukume ehambe eyovota ukuze nikwazi ukuthi indlondlobalo ngathini nokuthi nje kubaleke kangakanani ukuvota kubantu hayi ukuthi bethi hayi senaseshiya phatha ukuvota sesikhathele ngenxa yezathu ezithile qoquzela lapho ngathini ngigqugquzela ukuthi awukwazi ukuthi wena ukhathela usafuna ukuvota umntana akhe akasebenzi awunamanzi awunagesi awuna indlela so ukuvota kwakho buyele emuva ucheck ukuthi la mapati lawa njengathi CEFF nasithi nawuhola old age grant nasithi sizoyibhadala double now uthola 350 sithi wena ongakafundi uzayithola wena one degree ohlele ekhaya usafuna umsebenzi sikubhadala imali engaka 4000 into esifana nalezo so iphani lama party amasha njengathi abo EFF or ama party are on the left like abo MK abo ATM sizokwathi sihlangana si change lempilo ngoba khona manje kubhlungu ukuthi ama party amaningi unfortunately iIFP ukuthi nabangena esivumelane neDA abelungu angeke basithande so abelungu bazokufuna ukusebenzisa bona as a face kanti bafuna ukuthi singaze sithole umnotho manje ngithi akeni sipheni 2 nibone another 5 years nje kuphela yabona nathi nasiniphoqa hayi ke nathi sixosheni ofuna ngihlale ke ningasavoti ngiyabonga ukufika kwakho la kube isibusiso kakhulu ngathini ngalenkonzo namhlanje okuyinkonzo evulelekile ethi ake sikhulekele iSouth Africa no King Somnala ngoba esho nje ukuthi South Africa let me pray for you you know we need ama leaders afana nabo King Somnala ukuthi asibuyeleni kuNkulunkulu ngoba you know umbuso ungewakaNkulunkulu uNkulunkulu uyophethe asikwazi ukuthi thina sidlondlobale nje sibone ngathi it's our power but then asibuyeleni isithandaza ngoba akuyokuba lula indeed if siphatha thina EFF sikhipha ANC ephethe for the whole 30 years uyabona ukuthi kuzazanywa mhlambe kube nezimpi nokuchitheka kwegazi but masibuyela kuNkulunkulu thina esikholwayo besides ke Christians umzwile uthi eninkolo onayo asithandazeni sithi uNkulunkulu senzele ukuthi kube nokuthula and kukhethwe ama leader kanothando ama leader azoshintsha impilo yabantu so asichubekeni nje sithandaze sibonga kakhulu ngesikhathi sakho ngiyabonga kakhulu awu kunjalo umama ubusisiwe Mkhwebane advocate Busisiwe Mkhwebane ade sinaye njengamanje siyamazi kakhulu njengomvikeli womphakathi siphinde simazi kakhulu umbukela lapha ekhaya njengelunga leParliament ngaphansi kweqembu EFF njengamanje saqhubela phambili sabheka ukuthi sokhuluma nobani njengamanje